Lha phat na hi seinom neocha kanei in, lungset in angai thei thei neina ngaipi uvin lang, tuni lha hi amasapen a kaseinom chu ahile, nahon jong naja soh kei uvin, ihe soh kei uvin, jing nikho, tarik 24, Sante kitepna nikho ahitan. Hiche nikho a hi ipi ahin bol diu, ipi ahin sei diu vang kisei thei naipon. Hijeh chun, khosunga um ho hen lang, ahilouleh volunteer ho hen lang, frontline langa pang ho hijongle kichih thei tah le lunglim geh chan ana um u hitin, Pathen anga kilhangdoh jing kei u hitin, chujongle in muna um nu le pa ho ahiuvin, u le nao jouse ahiuvin, inam golhang te ho le, khonga a pang ho ahin, hoilanga volunteer ho jong bonchakei in taonan ana kop cheh ute, tin kaseinom in ahi. Chujongle tua hi ivetna ahile, khatvei ni dunga thu kiso jong chu ahin, akichoh thah tamtah i um uvin, nungah golhang kipapi um mama jengin, phat khat laiya ken jong kana gel in na, eihon jong tulaiya hung hi agel ding vang, agel jong i um nalai ding katahsan in, ijeh inem itile, atamjo in hitin ana kigel in, kei pang hih jongleng, ahilouleh kei kikum hih jongleng, apang ding aum nai, galsat ding aum nai, ahilouleh VV hung um uva, golhang ho jong um nau khom e, ana kiti in, ana kilunggel in na, hiti chun lung kigel in, inam u hi ivetna ahile, tuni chan geiya hi, idin jou jong hi Pathen phattheibohna ahin tin, Pathen jal ahin na, chujongle, lungset tah in hoilaiya um, nu le pa te ho jong ihiuvin kigel cheh u hitin, ichateu, inaoteu, inam sung ivetna ahile, khantouna jong, imachal lheh uvin hijeh chun, tua jong hi eiho kigel cheh u hitin, kanam sunga, kanam dinga hi kei kapan lou le koi pan ding ham. Ajeh chu thil kiti hi neocha khat, thil khat seh seh in jong thil chu asuhbulhit jou ahin. Khat seh seh avat jongle thil kiti hi fail thei tabang ahi jeh in. Kei khat seh seh kapan a ahi jongle, aphatchom kha jongle ti gel cheh u hitin lungset in tua akichoh thah ho lah jong hin, nungah golhang tamtah ahiuvin, ajao thei thei in ajao u hitin, kei jong kakitepna khat vang hi kanei ding ahi, volunteer ho ahiuvin, kanam nungah golhang tua khonga a pang ho ahiuvin, hiche vang hi kakitep ahi, nikhat le vang naho lah a kahung jao teitei ding ahi, kahung jao thei kahin, lungset tah in kei kapan lou le kanam dinga hi koi pang ding ham, kei kakipeh doh lou a, khangdong thahat kei kakipeh lou le koi kipe dinga koi pang ding ham, kanam dinga kei kapan lou le koi pang ding ham tin gel cheh u hitin, ngaipoimo u hitin, ajao thei chan ana jao ute, chujongle gampam a um khat le ni hita jongle, insung gal le tol lai ahi jeh in neh le chah hol lou thei lou ihi pouvin, sum le pai hol lou thei lou ihi jeh uvin khat le ni u le nao ho gampam a che ta jongle in a um cheng ana tom ngai u hitin, apang thei chan in pan ihin lah uva tuchung, kichohna hi ana in jao uva, igam le go huh ding le, inam huh dingin ana kipedoh cheh u hitin, ilunggel cheh uva ana kigel cheh u hite tin katemna nom u ahi e, chujongle, inam sung hi kavet le tuchan geiyin phung le chang in iboi nalai uvin na. Group dung ivet jongle Kuki Zo tin ikinel nel nalai uvin. Itile tuchan geiya hiti tabang thu hi isei thei nalai u ham. Kagel le kapon ai le hi. Itile isopiu tamtah molemsa. Tua isopiu tamtah ho athi ho, min ngailutna neilou tah a eithapi ho khu Kuki ahi jeh uva thi hilou u ham ha? Kuki kiti jeh uva thi hilou ham? Ahile Kuki kiti chu ipi nahisah u ham? Kuki kiti chu Haokip te a seh seh ham, ahilouleh Khongsai te a seh seh ham, Thadou te a seh seh ham? Kuki kiti hi i nation u ahi, eiho hi. Eikiminvo nau hi Kuki hi. Kei jong Kuki kahi deh poi, nangho jong Kuki nahi poi. Atum Kuki kiti hi atum aum thei poi. Asunga ti henge, clan iti leu clan vang i um nauve na. Amate chu i um soh kei u chu, i um u chu. Hijongle, tu tadi a vang hi. Tu hi phung le chang a kinel a kikhen phat ahi ham. Kigel uvin ne. Nam lamkai ho ahiuvin. Achujongle i phung le chang cheh cheh ho hi. Phung lamkai ho ahiuvin. Lungset tah in kigel ute tua vang hi. Tua hi i chan kit uva le i gam u hi. Tua i asan ten eihou nau hi. Napu napa khangau namu lou diu ahitai, nachate khangau namu lou diu, namu lou sao chu namu lou diu ahi eiti pa hi. Sumol phou te kati nom ahi. Tua eiho khanga hi ipan lou uva ahile. Ajeh chu khang hung jal jal intin, ichateu khang hung hintin. Aban le khang hung um be in tin. I history hi hung mang cheh cheh ding, thu le la hung dai cheh cheh ding. I chateu khang a i ngansi kit uva ahile, i gam tup u, i kinepna pau hi i mu lou diu ahitai. Tua hi i pan lou le, iti le i pan diu ham? Iti le tu gei a hi phung le chang a kibui uva, chi le nam kikhen khen nalai u ham o? Ipi bol a hitia hi i kibui nalai u ham? Lungset tah in kigel u hite. Kithutoh a panna phat ahitai. Kithutoh a pang lou a kidahna ding i hol hol u hi ka gel le ka lung ana mama in. Aban tam sei be ta, ta hi ka sei khel um lou, lungset tah in nei ngaidam uvin.